wafumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mnyamata amene mkazi wake wathawa ndipo iyeyo sakudziwa kumene kuli mkazi wake. Mnyamata ameneyu dzina lake ndi Alfred amachokera ku Mangochi. Komanso mtsikana ameneyu dzina lake ndi Victoria Ndazamu amachokeranso ku Mangochi. Anthu linali banja koma banja lawo lathira m'malere. Umu ndi mmene zilili. Alfred ndi Victoria adakumana ku Joni, chibwenzi chinayambika, china chilichonse chinali bwino mpaka na anthuwa adakwatirana akhala limodzi kwa zaka 4. Ndi nthawi zonse akamakhala limodzi, Victoria nthawi zina amatenga mankhwala azisamba amamwa ndi cholinga choti akhale ndi mwana. Ndi kawirikawiri Alfred amamulangiza Victoria, uziwa chani be, chabwino ndi choyipa chimachokera kwa Mulungu, komanso ngati Mulungu akufuna kuti iweyo ukhale ndi mwana, china chilichonse ndi chotheka, angathe kupanga zimenezo, iweyo uzingopemphera. Koma Victoria mwina sizimamvekera bwino, komabe amazika pa ize ndi anthu akhala kukhala mpaka na Victoria adapeza ntchito mu chaka cha 2026. Adapeza ntchito chonchija china chilichonse chinali bwino, ntchito yake idali yogonera komweko. Ndamati akapita ku ntchito kuja akhalako Friday ndi pamene amatuluka kumapita ku nyumba kwawo. Ndi nthawi zonse Alfred akamuimbira foni Victoria, foni namba yake imuonesa kuti ndiyo saseva. Nthawi zina amatha kumufunsa ndiwe ndani, ndi Alfred wakhala kudabwa, zokhala bwanji mkazi wangayi, kodi namba yanga sanaseve? Komabe samazitengera. Victoria akamachoka ku ntchito amapanga delete chat history, amapanga delete chat ina iliyonse ku WhatsApp wake. Ndi Alfred wakhala kudabwa, chochitika ndi chani? Mkazi poyamba samapanga zimenezi, koma panopa wangoyamba ntchito apanga zimenezi, chochitika ndi chani? Komabe samazitengera. Ndi wiki yatha Sunday adapanga chiganizo chopanga haki WhatsApp wa Victoria. Anampanga haki, koma Victoriayo samadziwa chimene chochitika. Zotsatira zake adacheza tsiku limenelo china chilichonse chinali bwino. Kenako anamuza Alfred ndikupita ku ntchito lidali Monday. Alfred anati okay yabwino, anampangira Uber mkazi wake. Mkazi wake uja atafika ku ntchito, chongofika anampanga hai mnyamata ucho. Kenako adayamba kuyankhulana, be ndakusowa izi ndi izi, mnyamatayuso amayankha mmene akuimverera, inenso ndakusowa. Zotsatira zake Victoria adamuza mnyamatayo, be ndikufuna mwana, ndipo ndifuna mwanayo achokere kwa iwe. Anacheza pamene paja Alfred amangoona china chilichonse chimene chochitika. Atamaliza kucheza ndi mnyamata uyu anapitanso kwa mnyamata wina. Mnyamatayo ndi wa ku Durban. Anampanganso hai be ndakusowa izi ndi izi, chonde nditumizire ndalama, panopa ndibe ndalama ya chakudya, ma groceries atha ku nyumba kuno, chonde nditumizire ndalama. Mnyamata uja ananena kuti okay chabwino ndikutumizira. Zotsatira zake anapitanso kwa mnyamata wina wachitatu. Anampanga hai be uli kuti? Mnyamata uja adayankha kuti ndili ku nyumba. Adamuza kuti okay ndakumva, koma wiki ino ndikamachoka ku ntchito Friday ndizabwera ku nyumba kwanuko kuti tizaonane, kenako ndizapita ku nyumba kwathu. Alfred amangoona china chilichonse. Anacheza ndi mnyamata uja zokhuzana za chikondi zawo adamaliza. Zotsatira zake anagwira ntchito wiki imeneyo. Akubwerera Victoria anapita di kwa mnyamata uja. Atachoka kwa mnyamata uja adapita ku nyumba kwawo. Atafika ku nyumba Alfred anamba kumfunsa Victoria, kodi kwenikweni chochitika ndi chani? Victoria anamfunsa Alfred, utanthauza chani? Alfred anamuza Victoria, uziwa chani? China chilichonse chimene umayankhula pa foni paja ndimaona WhatsApp wako nampanga haki. Ungathe kuona izi, ukuti ufuna mwana kwa mnyamata uja, chochitika ndi chani kwenikweni? Zotsatira zake Victoria ananena kuti ine sindidziwa china chilichonse, ndichonde usandibowe. Anayankha choncho, kenako ananyamuka kumapita. Ndi Alfred sanalimbikira anangozitaya. Anangochoka pa khomo paja kunyamuka kumakayendera yake. Ndi akubwerera kumene anapita kuja wapeza kuti Victoria nyumbamo mulibemo, wachokapo, koma katundu wake wamusiya. Ndi iyeyu amaona ngati kuti mwina Victoria abwera tsiku limenelo, koma Victoria sanabwere. Panopa tikutha wiki Victoria sakudziwika kumene ali. Ndi wabwera pano ndi cholinga chakuti Victoria azimvere yekha. Victoria kumene uliko, Alfred akuti sakufuna china chilichonse ndiwe, akungofuna kuti ubwere uzatenge katundu wako m'nyumba amene wamusiya. Ndi chonde Victoria kumene uliko, chonde bwerani muzatenge katundu wanu m'nyumba
amene mamusiya, ndipo Alfred alibe nawe ntchito. Nde sindikufuna kukamba zambiri, koma pa nkhani iyi wina wake wanzeru watolapo china chake.